Siapa kita? Siapa kita? Siapa kita? Yang cowok, siapa kita? Siapa kita? Siapa kita? Oke. Bagaimana kita akomodatif terhadap nilai tradisi yang tumbuh dan berkembang di tengah masyarakat. Makanya, kebudayaan orang Indonesia ini, tradisi-tradisi yang dibangun oleh nenek moyang kita, bukan kita menjadikan tradisi itu sebagai tradisi agama, itu adalah tradisi budaya yang kemudian kalau dek urang Minang mangecek, ado syarak mangato, adaik mamakai. A kato syarak kemudian diekspresikan di dalam adat istiadat. Apolagi urang Pariaman. Urang Pariaman ko nyo punyo istilah sandiri. Kalau namo bulan, 12 bulan Hijriah, di urang Piaman ado lo namo bulan e. Kalau bulan Muharram, apo istilah di urang Pariaman? Bulan Kuit atau bulan Asyura. Ekspresi dari urang Pariaman dalam satu bulan itu selalu disertakan dengan sebuah menu makanan spesial. Jadi, setiap bulan itu ada kegiatan keagamaan, kemudian di-backup oleh sebuah, apa namanya, aktivitas makanan. Kalau bulan Muharram disabuik dengan bulan tabuik, karano di bulan Muharram tu urang biaso batabuik. Tabuik tu produk budaya. Jadi kecek lo jo masalah akidah lah. Itu budaya tradisi untuk menggerakkan sektor pariwisata kini. Jadi ado hari Asyura, dibueklah mandoa Asyura. Kalau mandoa Asyura, di kampuang awak apo menu spesial e? Ado kacang padi, ado bubua, ado anu itu apo, Mama? Cambareh. Iko ndak tahu anak leh. Anak ma ndak tahu doh. Lai tahu. Ah, lai. Jadi bulan Muharram itu disabuik bulan tabuik. Bulan Safar disabuik bulan apo tu? Bulan Safar. Bulan Safar disabuik bulan Safa, pai ziarah, ziarah ke makam Syekh Burhanuddin. Itu kan bahasa Pariamannya membangun sebuah tradisi rutin, ada kalendernya. Kalender rutin orang Pariaman, ada kalender ibadahnya, ada ritual-ritualnya. Lalu kemudian bulan Rabiul Awal, apo bahaso Piaman e? Apo namo e? Bulan Muluik. Rabiul Akhir, Adiak Muluik. Jumadil Awal, Adiak Muluik ciek lai. Jumadil Akhir, bulan Carai nah. Nyo bulan Carai bukan perceraian pernikahan. Bapisah antaro bulan Muluik masuak ka bulan berikutnyo, bulan Rajab. Kalau bulan Muluik, apo menu spesial e? Lamang. Durian. Kalau bulan Rajab, apo menu spesial e? Ah, ko nan simbareh. Jadi bulan kanak-kanak namo e. Bulan simbareh, dibueklah makanan bulek kayak roda. Supayo, ya, namo bulan kanak-kanak. Tu ditambah lo bulan, alah, Syakban. Itu namonyo bulan lamang. Tu bulan tu urang tuo-tuo. Bulan Ramadan, bulan puaso. Alai, bulan Syawal, hari rayo. Zulkaidah, adiak rayo. Zulhijjah, rayo haji. Jadi, ada nama tersendiri di dalam tradisi orang Pariaman, sehingga di setiap bulan itu dibuatlah, meskipun itu tidak dibakukan, tetapi tumbuh dan berkembang di tengah-tengah masyarakat, lah ado lo kalender rutin itu. Dipraktekkan oleh masyarakat. Jadi, syarak mangato, adaik mamakai, dipakaian di adaik. Dan itu dikawal terus dan dilaksanakan oleh masyarakat. Maka hal-hal demikian sebenarnya adalah sebuah konstruksi sosial yang dibangun oleh orang tua kita, dan itu punya kekuatan untuk membangun rasa persatuan. Kalau bulan Muluik itu, Pariaman ko lah mungkin pangumpulan dana yang paling besar. Di sampiang badocek, karano bulan Maulud itu, tuo, mudo, gadang, ketek, laki-laki, padusi, di kampuang ataupun nan di rantau, kasadonyo pulang kampuang. Kalau urang ka Maulud Nabi, turunlah sagalo anak nagari, baiak nan di kampuang ataupun nan di lua nagari. Kalau nyo pulang, nyo naiak Merpati. Kalau lah dari bandara, nyo naiak taksi. Kalau nyo dakek, nyo naiak bendi. Lah tibo nyo ka sini untuk memperingati Maulid itu contohnya. Jadi, semuanya terlibat. Nan tuo, nan padusi, jadi panitia, nan kayo jo pitih e, nan kuaik jo tanagonyo, alai, nan cadiak jo pikirannyo, ado mambuek lambang, ado buek kue. Itu adalah sebuah kekuatan, sebuah nilai yang dianalisa secara baik, ndak ado lo di tampek urang nan bisa takah tu doh. Sahinggo budaya dibawo lo ka rantau, labiah kuaik lo di rantau model e, muluik lo nyo. Itu contoh bagaimana kita juga menerima kearifan lokal, adat istiadat. Itu contoh salah satu dari indikator moderasi beragama.